Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Masuk mahita tu minggu palimahon dung Trinitatis. Marede mahita sian bukwede 112. Haleluya tapuji ma. Haleluya, terpujilah amat Tuhan debata dibandingkan masana. Sai tung gigir mahita pasang debata tai dibana sirohana. Sangat, sangat hatugun, habis taran. Irama tanah dikijang. Haleluya di Yesus talehon hasang aponi nampe puji-pujian ilehon do mudanai mamuri hita sasudi para de hati gona. Dengan persorata tutuhata padiana sungguh Marhite-hite goarni debata ama. Dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goarni tondi porbadia. Na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Songonodo hatani Tuhan Jehovah. Idama, au apala au sadiri uso-uso sogot di biru-biruku. Jala luluaku nasida. Songon pangalului ni parmahan di punguana ganup ari. Uju di tonga-tonga ni biru-biruna akan nama pari ibana. Suang songoni au mangalului biru-biruku sogot. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata jala amanami. Sai togu-togu jala rajai marohanami. Marhite-hite todimi. Asa olo hami manangihon dohot majalo hatam. Sai pahot mahatam di bagasan rohanami. Asa lam imbaru jala lambadia rohanami. Sai urupima asalam marhaposan hami tu anakmu Tuhan Yesus Kristus. Asa jupang hami hangoluan saliling ni lilingna. Amin. Marede mahita sian bukuede 457 bagasni haholongon.
Patik dihita di mingguta sadarion, iman natar surat sian Matius onom ayat 33. Sai jumoloma lului hamu harajaon ni debata dohot hati goranna. Dungi tabahonon nado sude aka odeng tu hamuna. Atong rap mangidogogo mahita tu Tuhan debata. Ali Tuhan debata, saya pargugui mahami, mangulahon na parto patikmi. Amin. Marede mahita sian bukuede 162 o debata macai balga. Tato potima dosata nagodangi, tapau dukbema rohata martangiang mahita. Alia manami jala debata nami na di banua gijang. Pargogo naso hatu dosan. Pardenggan basa dohong. Jala rodi saleleng-leleng nado asini roham. Sai marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala sai unang be ingot aka dosa nami. Ay jujut do hami mardosa maradopon ho, jala jujut do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalausion nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, sai unang paingot-ingot pangalasion nami, unang alang asin roham, sai urupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuaon nami, palua hami, jala sesa dosa nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema baga-baga taringo tu hasesaan ni dosa. Songonodo hata ni Tuhan Jehovah. Nunga pola hupasisi aka panglosim songon obun. Jala songon obun manorop aka dosam. Sai mulak maho tuau. Ayau do si paluaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Marete hita sian bukwede 480 sia sai haposi Tuhan mi.
hatani debata, turpuk epistel di minggu palimahon dung Trinitatis sadarion, tarsurat di Amos 5 ayat 4 sahatu ayat 6. Ai songonodo hatani Jahoba tupinoparni Israel. Lului hamu maau, asa mangolu hamu. Unang tagonan lului hamu Betel, jala unang lau hamu tu Gilgal, jala unang taripar hamu tu Berseba. Ai terbuat tu habuangan sogot ia Gilgal, jala ia Betel gabe siswada. Lului hamu ma Jahoba, asa mangolu hamu. Asa unang dirapok bagas ni si Joseph songon api, jala sudah dipangan. Hapedang adong pangitopi di Betel nanggo sahalak. Ido sahatna. Martuado akan natumangihon hatani debata jala naupiopsa. Marede mahita sian buku ede 780 sia lului hamu harajaon ni debata. Lului hamu harajaon di debata, Rabdo hotati gorana, tambahon nama oten Tuhamu. Haleluya, haleluya. Tahati dakon ma hapor seotai. Songon na hinati dakon ni dongata sahapor seaon di sandok portibion. Rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba. Ido ama pargogo na sohatu dosan na tumopalangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus. Anak ni debata Jahoba nasa sadai. Ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean sian tod di porbadia at dorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus. Na matetar pajal do ibana di hau pinorsilang, na tua tubanua toru dung ditanom, na mulak mangolu diari patuluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamu ni debata Jahoba amanai, pargogo na sohatu dosani. Disima ibana paimamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea di todi porbadia,
Jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni hala Kristen akan nabadia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hatai namadok, mulak mangolu sogot daging ni halak nang mate, dohot di hangoluan na sora suda. Marede mahita sian bukwede 385 di jauhon Yesus rohamu. Ijohon Jesus lo sude hamuna lo jai Buto hamu Tuha sonangani Hamu sude pamanati hamu miara hona Kadi kondi asa kondi topat ko Tuhani Sonang ni rohai Sonang ni rohai Sonang ni rohai Ilehon Jesus Sai bege olok ni nang rotu Jesus Maluasi ato sado nang sautu Jesus ro Atong sotung tarapato marlok joma tu Jesus ro Sai golompat pokok nahi malua hodisi Sonang mi rohai Sonang mi rohai Sonang mi rohai Pilehon Jesus Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha ima na mangramoti hati-hati dohut pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Di hamuna saluhutna na hinaholongan di bagasan gori Tuhatai Yesus Kristus hatani debata barita naudi di minggutta sadarion minggu palimahun tung Trinitatis ima na tersurat di Evangelium Lukas bidu 10 sia ayat sada rodi ayat na pasapuluhon. Songna matar surat di Bibel tai hujaha homma di hita saluhutna. Dungi dibongoti laos di bolus iba nama huta Jericho. Jadi adong madisi sahalak iduk ni akasi jalobeo na margoar Sakeus namora do ibana. Dipangido rohana nang idaon na rupa ni Yesus. Alai dak terbahetsa siala na toropi ay pardaging name metibana. Gabe marlojong ibana tujulu di panaik mahau galagala sada anggiat di ida ibana ay ido dalan si bolusonna. Duksahat tu si mamereng ma Jesus tu gijang laus ninna mamadok ibana. O Sakeus hatok maho mijur ay ikosora ngau tu jabumi sadarion. Jadi hatok ma ibana mijur las rohana majakon Jesus. Marindai marungutungut ma nasi dasudi madok na sorang do ibana habe tu halak separdosa gabe Roma si Sakeus di rokma tu Tuhani olo Tuhan satongan ni akka artaki mahulehon tu akka napugus jala ia adong nahu angati siopa lopit ma hu paulak jadi di dok Yesus matu ibana dapota tua do pangisi ni jebos sadarion ai pinopar ni Abraham do nang ibana ai narodo anak ni Jolmai mangalului jala paluahon namago ima sahna
Ya muna sabutna na hinaulungan di bagasan ko rito at Yesus Kristus macay din akin kisah manang barita tadi tu si Sakeus na di tayo nonton di itu cerita na di Lukas itu 10 sia saya 1:10 sahalak Sakeus sahalak heberi bana halai perani dalam kehidupan sehari-hari parado nggak doi bana ay namora doi bana akola nih di ulaun na pe bana arong do jabatan na songon kepala uluan ni si calobeo ibana alai nampe adong do di bana hamuraon arta na macai kurang alai di hilalai bana tung adong do nahurang di dirina adong nahurang jala sai marhusari rohana wado nahurangnya sarong di bana sai diusahahon kenop hita bepe adong bedo dihita alai tagamon adong do nang dohot nahurang be nang di bagasa roh tabe hidup bana didok napistar teori Maslow di teori hierarki kebutuhan manusia didok disi bahwa manusia jolma tarihok do ibana tuaka narikok di diri nabe manusia terikat manang terhubung dengan kebutuhannya ia dong jupa habutuhan na parjolo sandang pangan mangihut manang dohot tu kebutuhan na mangihut tabalam taba kebutuhan fisiologis kebutuhan aman kebutuhan sosial kebutuhan penghargaan kebutuhan aktualisasi diri so ini mah kebutuhan nih di pasosor di teori Maslow tentang kebutuhan ni akka jolma jala berusaha jolma untuk memenuhi kebutuhan nai jupa doi nang di diri ni si Sakeus di hilalai bana arong nahurang dung di bege bana barita na Roma Yesus tuluati mamulus huta Jericho mitor dihurusi bana matusi asa pajupa ibana asa di ibana do songo dia do hulaning rupani Yesus i ai di bege ibana do taringa to Yesus sahalak na pangajari na macai uli pangajari onna masahala na mari bersiana ke halak farise na bui pamelo na marsahit mangaleo dame sonang niroha jala barita taringot tu harajon benua gijang do niajar honna alai daktar behet sai bana sa pajupa do marnida Yesusi ai macai torop jolmai jala ala pardaging na meti bana daktar beheni bana laho marnida Yesus lai berusaha ibana dipikir ibana ma tu sama umar lujung asanot dan non mamulus dibereng ibana ma adong di sididok hau tada pohon arah macakip mai bana tu si holan asa marnida Yesus buru tapi kirira mulu di zaman waing saperong nama jaki hewati ama muse Herang dipikiri si Sakeus, apa pendapat orang? Narikotima, baju paibana doho Yesus. Jala ternyata dang marisuang niulanay. Usaha na pinatupanay. Di ide ibana do Yesus. Alay mardapot-dapot mamuselas nerohani bana. Ay dakola di ide bana Yesus. Alay roh Yesus di jauh ibana. Sakeus tuat maho. Masih berengan pernidaan ni si Sakeus dohot Yesus. Las itu turohana di najino ni Yesus guarna jala di idai bana masih tatapan pernidaan ni. Namaribar sian akan natorop. Ay panatapan ni natorop tu ibana si jalobeo si pardosa do. Panatapan ni natorop tu ibana pengkhianat doon ay namangulat wara rom doon akka haliao do di honahon halak tu ibana tu si Sakeus
Alai di Yesus Kristus di Tuhan tai jupai bana ro sorang ni roha. Las itu tu rohana tua tibana sian hui. Dungin di Yesus musa tu bana di las ni rohana di Yesus musa tu bana pola di nakin. Oh Sakeus hatop mahomijur ai iko sorang ahu di jabu misadarion. Nakin hola marnida Yesus pe ngaso nakir rohana. Alai di gora Yesus ibana bui masidan pamerengan. Roh musa Yesus di dok. Ai iko sorang ahu tu jabu misadarion. Roh tu jabuna pekau kita ma dak kapalang belas ni roh hatta. Molo sanga sahalak superstar, sahalak toko na terkenal, molo sanga adong sahalak amat songon amata presidenta, mian mijur tuja ro ibana mian ibana tuja buta, dalas sia marohata. Tilas ni rohani. Si Sakeus di dapat jumpa ibana doho Yesus. Adong mana masa di dirina. Na perjulu nakin las ni roha. Sonang rohana. Damai sejahtera. Sukacita. Dia rasakan. Ketika dia bertemu dengan Yesus. Uas ni rohana. Jumpa di bagasa Yesus. Na salilengon ni diorana. Na sotung soboi. Diguhi arta. Na adong na di bagas nai. Lai di bagasa Yesus di pasikop do na hinalacon nai sukacita nai. Na paduahon jumpa do hamu baon di diri ni si Sakeus. Ai halak na mardu sa do ibana. Tagamo do song sahalak na majalobeo ibana pajak ibana. Ai lomo na do. Jala adong do huaso di pasatu ibana. Mangulahon ulon nai. Alai didok ibana do. Molarong nahu didok disinakin di ayat napa waluhoni gabe Roma si Sakeus didok matutuhani. Olo Tuhan satongan yak kaartaki mahulehon tua kana pugus jala. Ia adong nahuangati siopat lopit ma hupaulak. Hupaulak siopat lopit. Molarong nahuangati isen na dirugikan. Jala hobar doy nang tu uhum ni halak Yahudi. Muladong na mabuat artani halak. Ikut dipaulak do. Oh pak lopit ima dat dona. Alai lu bisa ni mahamu bau ni di diri ni. Si Sakeus. Satonga sian artanai bahkan oleh bana. Pasahato ni. Tuaka na pugus, tuaka na makarikoton. Na sorong. Diaka nasi debe. Napatuluhon jumpa do nang di diri ni si Sakeus. Boharo mami mernida harta. Jala boharo mami mernida ngulu. Datorob do halak nama kilala harta do sudi. Narumikot. Alai Sakeus dang disibe. Dang holan di harta duniawi benarikot di bana. Alai naromikot iba. Hanguluan na saling deling na. Damai sejahtera, keselamatan. Jala jupai holan di Tuhan Yesus Kristus. Iruban na pola di suraton si Lukas. Asa di baritaho matusudi akan begesa to naboto taringot Yesus Kristus si palua nang roto portibion. Mabuan haluaon. Tusalhut jolma. Na di portibion. Jadi cara pandang ni si Sakeus marnida harta berubah. Harta itu diberikan oleh Tuhan untuk kebutuhan kita. Alai dang ina rumikot. Narumikot ima. Namanotong rodi saling delingna. Ima hanguluan. Damai sejahtera. Jala jupa hita. Holat di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Ido bana roh Tuhan Yesus didok muse. Di ayat napa siahuni. Didok Yesus matu ibana. Dapotan tua do pangisi ni jabon sadarion. Ay pinopar ni si Abraham do nang ibana. Dapotat tua Yesus hadir madokon. Dapotat tua ma perjabuon.
tapotak keselamatan. Ay dohot ay pinopar ni si Abraham do ng ibana. Pinopar si Abraham pahoton status ni ibana bahwa dia adalah pewaris berkat Tuhan. Pewaris berkat Tuhan di dunia ini. Alay dakolan berkat persatokinan. Nagabe tianon ni akka pinopar ni si Abraham. Dohot do nang dohot hanguluan na sa liling na. Iman hinalacon ni si Zacchaeus marhite turpon. Dia mo kadongan na hinaulungan. Ya dohot nang dohot sa barita na ya hujaha di sada artikel na hirap mirip dohot na dohot peristiwa kisah hidup ni si Zacchaeuson. Di sada artikeli adong namarguar John D. Rockefeller. Sahalak Amerika jala sahalak ala milioner mana mas sahalak milioner pertama di Amerika. Didok dimulana sahalak na mangula di pegawai di bana pegawai biasa di sada tata usaha. Alai di kemudian mabain usaha bisnis bebana. Usaha dot kerja kerasna membangun usahai meningkat. Alai di puncak ni hamora ni bana sampai targuar ibana na mora di Amerika dihilala ibana ma daksonang rohana. Nang pe tunglomona do di artanai daksonang rohana. Hai di kina kurang hipas mai bana. Pola gabe hirana maha rohana seperti kelainan kejiwaan. Tang bui mudum, daktar purum. Darong, tang bui dangarok senyum. Holan na mutung mabuhina, garu pari holan na mutung. Sapero dokter pribadi nama dokon. Di kondisi ni si Rockefelleron. Daktar bah bililing mangulun. Tahun naro, bah moding namon. Di umur 54 tahun. Ima padok ni dokteri. Jala di boto sejumlah kawartawan may taring na masa di si Rockefeller salak na moray. Ay persiapun na sila bibarita. Pemau nama isi perjulitan na mga kabarita taring tu parmoding ni si Rockefeller salak na morazongon. Ala ditikina di merenung ma di pahusor-husor si Rockefeller ma dirina. Taring tunguluna di bereng ibana may ibana nadangol nang pe mangyuton panatapan ni halak sa halak na morazong ibana pararta na suksuk ibana alay di ida ibana ma tung matsalungod dunguluna ay molo mati pijol ma suarong nang pala bonon na tung apala sarupia bonon na siya portibion jala di raju ibana ma nang dohot akadusana kapangalahona di arena salpi marnida pa benaki tuk tagamon tukso Polo Tuhani, pamasok ibana tu surko. Ay buti mana, di aku imana no kadusa na pangalahona di arna salpu. Alay martangyang may ibana. Muba marohana. Di jalo ibana ma Yesus si palua di nguluna. Bertoba may ibana. Arta ni ibanay, dipakai ibana may mangrupiak kanapogus, mangrupiak kahuria di pelayanan. Pasongjong Yayasan Rockefeller Foundation na bergerak di bidang sosial do kesehatan. Sampai ditikina berhasil do yayasani patupahon hamajuan di kesehatan. Memproduksi penicillin di Amerika. Luar biasa. Dina pajupai bana do Yesus dina cinaloni bana Yesus. Berubah dongoluna. Mubah. Hai pason na pe gabe lam denggan. Jala dibatalkan manang gabe tasitong ni dokteri. 54 tahun mawatokin na mati na mana alani kondisi ni mana na makin memburuki. Rodi na marumur ibana. 58 tahun. Asa moding. Ima sahalak si Rockefeller. Sahalak na menemukan sukacita di dalam Yesus Kristus. Kesehatannya makin membaik dan di dalam Yesus Kristus dia menemukan sukacita di dalam hidupnya damai sejahtera. Soni do nangkin nang do si Zacchaeusi. Di kebutuhan ni ibana jumpa di bagasan Yesus Kristus.
Alani dia makadongan na hinaulungan di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus. Las idonang na sinosoan ni si Lukas di turpuk tahun. Marhite barita ni si Zakheus nakin. Bahwa manusia membutuhkan Tuhan Yesus, membutuhkan keselamatan di dalam hidupnya. Maka itu ganup hita, hok mahita mian di bagasa Tuhan ni dia kanang persea. Masih hohok mahita, majaha hatani di batado teratur, martangiang masih gomos, jalan madohoti ibadah di tonga-tonga ni gereja di parmingguan na pinatupan ni huria. Asa manutok kita di si, ai kebutuhan ni ngulutta, hasisikop ni las ni rohata, cupa hita di bagasan Yesus Kristus do. Jala tang cupa hitai ia di na asing. Di pasu-pasu Tuhan mahita yang makadongan na hinaulungan lam martaba ma aka na majalo haluan siya Tuhan Yesus Kristus jala dohok mahita gabi perhatian asa tung torop halak na makilalahon haluan marhite Tuhan Yesus Kristus. Amin martanyang mahita. Mauliati Tuhan di pasak rohanami tuho di hatam nahu tangnya kami. Barita nauli di minggu sadarion. Mangula hodok doho di tonga-tonga ni parngulun nami. Jala di lehon hodo hatam di hami. Asalam boton nami ali Tuhan. Sakakmu di tonga-tonga ni parngulun nami. Di bagasak kodo Tuhan Yesus jupahami. Las ni rohana sumurong. Naso tarleho portibion. Jala di bagasak kodo di hodo ali Tuhan. Jupahami. Hangulun nami. Saya si maroham. Saya mian di bagasak ko mahami. Ganu parik, ganu tiki. Saya leho di hami habengeton. Asa benget hami di ngulu nami di portibion. Nang pe gurang akan nahubulut kami. Alay manotok kami marhabengeton. Mangihutok ko di pardalanan ni ngulu nami pe. Saya lehon gugu diaka na di bagasa pangunjunan. Asa mars habengeton na sida jala margugu na sida. Maka munakon aka parokilon na sida pe. Ia di bolus na sida aka pangunjunan ni. Jala saya luas damem na sumurungi. Di ganup halak. Asa taruli las niroha na guk na suksuk. Jala taruli haluaon. Nasian Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Jalo matangyang doho pujian namion. Di bagasan Yesus Kristus. Amin. Tapuji matuhata marede huria mahita sian buku ede nomor sia ayat sada dohot ayat namangihut. Laos tapasahat ma peliata.
Tapasahat ma pelian na tapapungon tu debata martangiang mahita. Ale debata amanami na di Banuagijang, hodo haroroan ni saluhut si leo-leo na denggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupa sahat hami ma siyan na nilehom mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabe uap na hutsus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti, asa hupar hasyak kami pelianon, pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni silehol-lehom mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Sana nilehon ni Ondino di pamatkan Usano hut kukuki Rodi saluhut anakku Ale amanami na di Banuagijang, say pinarbadia ma goarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di Banua tongaon, songon na di Banuagijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesa madosa nami songon panesa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Ay Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaorhon madamena tu todim.